Hoy, 12 de septiembre, se celebra el Día Internacional de Acción contra la Migraña, una patología que se caracteriza por fuertes dolores de cabeza y cefaleas. La Organización Mundial de la Salud coloca la migraña entre las 20 enfermedades que incapacitan a los seres humanos en todo el mundo. Según la OMS, el 14% de la población mundial la padece. Las crisis de migraña consisten en un dolor de cabeza generalmente unilateral que se acompaña de máis de outros síntomas, como pode ser molestia a caluz, cor náuseas e incluso vómitos. A parte disso tamén pode asociar outra serie de síntomas menos frecuentes, a veces que poden ser tan incapacitantes como a dor. E ata o 40% dos pacientes con migraña non están domesticados, e se considera que ata un 50% non reciben o tratamento máis adecuado para a súa enfermidade. La migraña puede surgir a cualquier edad, aunque la mayoría de los casos ocurren entre los 20 y los 50 años. Además, tiene mayor afectación entre las mujeres. Algunos de los indicios que avisan la posibilidad de padecerla, además del fuerte dolor de cabeza, son síntomas como visión borrosa, náuseas o estrés. El servicio de neurología del Complejo Hospitalario Universitario de Ourense atiende a más de 300 ourensanos que padecen migrañas. Es la primera causa de consulta neurológica. España aprobaba en este 2024 nuevos medicamentos para tratar la enfermedad, algo que ha animado a los pacientes en su búsqueda de una solución.